sing it to someone. I'll just sing it to someone. Say. My betalicious person, good morning, good afternoon, good evening, depending on the time when this video take reach you. This na Favour of Favour's Blog, and I dey welcome you to the month of November, wey be the 11th month of the year 2024. Thank God wey God take bring us enter this month from January 1st to today, November 1st. God don bring us into this month. My prayer for you be say, everything wey you don dey ask God for since January come reach now, this 11th month of the year, God go bring am to pass for your life. No give up o. E get wetin dem dey call 11th hour miracle, and anything good can still happen. This 11th month, you go get 11th hour miracle. Make you continue to dey do wetin you dey do, dey hustle tight, dey add God join o, because if you do hard work, hard work, and you no add God join for the equation, the thing no dey balance. Add God join, trust am say everything wey you dey ask am for, he go give am to you. And once again, I dey pray for you. This 11th month, God go give you victory all round, and God go make your heart desire come to pass. Welcome to the month of November. It's a glorious